Amen. Við lifum á mjög svona sérstökum tímum. Ég var að tala síðast bænahús, að kirkja Jesú Krists, hún á að vera bænahús og það var Jesús sjálfur sem sagði það. Þannig að þú skalt ekki þræta deila við dómarann. Ef hann segir það, að þá er það bara svoleiðis. Þetta er hans hús. Hann á það, hann keypti það, hann borgaði fyrir það. Er þið sammála? Hann borgaði fyrir það, hann keypti það dýru verði. Og hann sagði að þetta hús á að vera bænahús. Við höfum beðið mjög markvisst og ákveðið að veldisbroti guðleysisins, hann skyldi beygja sig fyrir orði drottins. Við báðum mjög markvisst og ákveðið á síðasta föstudag að Guð myndi reisa upp raddir í þjóðfélaginu sem töluðu gegn guðleysi. Við fengum svar í Morgunblaðinu í dag, þar sem einhver maður sem ég kann ekki deili á skrifar mjög frábæra grein um lífið gegn því að eyða litlum börnum og ávarpar þar alþingismenn. Og þetta er lektor við Háskóla Íslands, Háskólan í Reykjavík, já. Og ég trúi því, þegar við biðjum markvisst, þá reisir Guð upp raddir, hvort sem það er Trump eða ekki Trump. Sjáðu, Guð getur tekið hvern sem hann vill og gert hann að málpípu sinni. Ef að kirkja Jesú Krists vinnur sína heimavinnu og fattar það að húsið hans er bænahús. Amen. Við töluðum það síðast. Við lásum Matteus 21, síðast lásum við Matteus 21, 12-17, þar sem að Jesús Kristur hann kom inn í helgidóminn og þar voru menn byrjaðir að gera eitthvað annað heldur en að biðja. Þeir voru að kaupa og selja. Og ég veit ekki hvort ég má segja minn maður, hvort einhvern hneykslast, hann er minn maður, hann er minn drottinn, hann er minn stóri bróðir, hann er minn Guð, hann er minn maður. Ég segja það með fullri virðingu. Hann fékk sér svipu, kaðalsvipu, og tók að reka þá út sem voru að kaupa og selja. Og við lásum Matteus síðast. Í dag ætla ég að lesa úr Jóhannesi, sama atburð, og mér langar til að beina sjónum okkar að öðru atriði sem ég komst ekki í síðast, en mér langar að við dveljum við þetta næstu vikurnar að hús drottins er bænahús. Við verðum að gera það aftur að bænahúsi. Það verður að vera bænahús. Vegna þess að ef það er bænahús þá byrja vígin að brotna niður yfir okkar þjóð. Dómurinn fer fram hjá okkar þjóð. Abraham, hann spurði Guð, munt þú þyrma? Munt þú þyrma Íslandi ef það eru 10 sem mæta hér á bænastundir á föstudagskvöldum? Hvað voru margir síðast? Getum við fengið fleiri? Ef það eru 10, eða eigum að fara niður í 5, svo einhverju geti verið heima, eða eigum að segja 10. Er ég ægilega dæmandi? Nei, ég er gleðjandi. Vegna þess að þú átt ekkert líf ef að dómur Guðs kemur yfir íslensku þjóðina. Þá er bara líf okkar búið. Þá getum við bara gleymt þessu. Vinnunni, fjölskyldunni, öllu. Það er Guð sem að gefur okkur lífið. Og það er Guð sem náð að við getum lifað friðsamlega í þessu landi. Nú, Abraham, hann bað og Guð sagði já, en Abraham, hann fór ekki nógu langt niður. Þannig að við ættum kannski bara að segja 2 eða 3 eru samankomnir. Guð, viltu þá þyrma þjóðinu minni? Til að vera alveg pottþéttur. Amen. En það sem mig langar að lesa hérna frá Jóhannesar Guðspjalli, og það er frá öðrum kaflanum, 13. vers til 19, og það er eiginlega sama
sami atburður og við lásum síðast. Það segir, nú fóru páskargyðinga í hönd. Jesús hélt upp til Jerúsalem. Þar sá hann helgidóminum. Þar sá hann þá í helgidóminum seldu naut og sauði, dúfur, víxlarana. Það voru svona peningaskiptarar eins og ég sagði síðast. Voru að skipta yfir í musterismyntina og tóku góða vexti. Það var til þá líka. Víxlarana sem sátu þar. Þá gjörði hann sér svip úr köðlum, rak alla út úr helgidóminum, líka sauðina og nautin. Hann steypti niður peningum víxlarana og hratt borðum þeirra. Við dúfnasalana sagði hann, burt með þetta héðan, gjörið ekki hús föður míns að sölubúð. Lærisveinum hans kom í hug að ritað vandlæting vegna húss þíns mun tæra mig upp. Gyðingar sögðu þá við hann, hvaða tákn getur þú sýnt oss að þú megir gjöra þetta? Munið í Matteus þá komu þeir og sögðu með hvaða valdi gjörir þú þetta? Það greinilegt að það voru þeir sem spurðan, svo koma hérna aðrir gyðingar sem að spurja hann líka. Vegna þess að svarið ekki það sama í Matteus og hér. Í Matteus byrjaði hann að tala skýrutni Jóhannesar, ef að þið segið mér það, þá skal ég segja ykkur það. Og þeir gátu ekki svara því, þannig hann sagði þeim ekki það. En hérna segja þeir, gyðingar sögðu þá við hann, hvaða tákn getur þú sýnt oss það að þú megi gera þetta? Jesús svaraði, brjótið þetta musteri og ég skal reisa það á 3 dögum. Og þá sögðu gyðingar, þetta musteri hefur verið 46 ár í smíðum og þú ætlar að reisa það á 3 dögum. En hann var að tala musteri líkama síns. Og þegar hann var risinn upp frá dauðum minntust lærisveinar hans að hann hafði sagt þetta, trúðu ritningunni og orðinu sem Jesús hafði talað. En það sem vantaði í Matteus, það var þetta vandlæting vegna húss þíns mun tæra mig upp. Og orði vandlæting, það kannski ekki svona Guð blessi þig orðið eða Guð mun gera allt fyrir þig og hann mun bera þig eða svona vandlæting ef við flettum þessu orði upp og þetta var þetta orð sem að í raun og veru, þetta var þessi andi sem Jesús hann framgekk í vandlætingu. Í dag ekki vinsælt að vandlæta vegna þess að vandlæting það er afbrýði. Hann var afbrýðisamur vegna þess að það var verið að gera eitthvað annað í húsinu sem hann hafði keypt heldur en að átt að gera í því. Hann var afbrýðisamur. Vandlæting þýðir afbrýði. Vandlæting þýðir líka ofsi. Einhver ámyndi mig hérna og sagði að Jesús hefði ekki syngað eftir síðustu samkomu. Ég sagði það aldrei, ég sagði bara að hann var reiður. Já. Biblían segir, þegar þið reiðist þá syngið ekki. Jesús hann var reiður en hann syngaði ekki. Þú getur verið reiður á þess að synga. Amen. Þannig að Jesús hann gengur hér fram með vandlætingu og hann kemur bara svona með svipuna. Ég alveg viss að meiri hlutin af kirkjuheiminum hefur aldrei séð þennan Jesú. Meiri hlutin af kirkjuheiminum í dag vill ekki predika þennan Jesú. Þeir vilja sjá hann öðruvísi, vilja sjá hann eins og þeim hentar. Það er málið. En vandlæting, afbrýði, ofsi og ákafi. Hann rak þá út með ákafa. Út með ykkur. Já, svona út með ykkur. Já, og meira en það, út með ykkur. Hugsið ykkur. Hérna fólk komið í kirkjuna, svo kemur bara predikarinn og segir, út með ykkur. Jesús myndi aldrei gera svona. Heyrðu, það var hann sem var að gera þetta. Það var ekki Snorri, á Jesús. Flestir myndi trúa því að Snorri geti gert þetta, en það var Jesús. Það var vandlæting og það er þessi vandlæting sem mig langar aðeins að tala í dag. Húsið á að vera bænahús. Við erum með þá á hreinu. Jesús er búinn að segja okkur að húsið er bænahús fyrir allar þjóðir. Okay? Og við þurfum að biðja með
afbrýðissemi og vandlætingu fyrir þjóðunum. Við þurfum að biðja með afbrýðissemi og vandlætingu fyrir kirkju Jesú Krists. Við þurfum að biðja með vandlætingu og afbrýðissemi að Guð hann hreinsi kirkju sína. Að þetta allt fari út sem ekki á að vera inni. Við lásum síðast að þegar þetta var farið út, hvað gerðist? Þá komu blindir og haltir, lamaðir, sjúkir inn í helgidóminn og Guðs andi fékk að gera kraftaverk. Og það einmitt það, ef við hverfum aftur til einfaldleikans, ef við hættum að horfa á stuðið, stemminguna, hljómsveitina, prógrammin, ef við komum bara aftur til einfaldleikans og segjum Jesús, það þú og það ég. Við vorum að kenna hérna í gær heilaga kvöldmáltíð og ég var að segja að hann okkar blóðbróðir. Hann okkar sáttmála Guð. Allt sem hann hefur mitt. Allt sem hann hefur mitt og allt sem ég á hans. Þannig að við erum eitt, ég og hann. Hann keypti mig. Hann keypti mig. Hann keypti þig líka. Þannig að ef þú tekur þig aftur, þá ertu þjófur. Hefur hugsað það? Ef þú tekur lífið þitt aftur, ef þú hefur gefið Jesú það, þá ertu að stela því. Hann keypti þig með blóði sínu og þú gafst honum á vald. Amen. Þannig að það þessi vandlæting sem má alveg koma inn í kirkju Jesú Krists, sem má koma inn í bænahúsið, að við biðjum með afbrýði og við biðjum með angist fyrir heiminum, að við biðjum með neyð fyrir fjölskyldum okkar ástvinum og þegar við komum saman að við lofum Guð af ástríðu, að við lofum hann af ástríðu, að við klöppum honum lof í lófa, að við hrópum til hans. Davíð sagði, lofaðu sér drottin og ég frelsast frá óvinum mínum. Að við gefum allt í það, að lofa hann. Og ég sagði ykkur hérna daginn hvernig drengurinn minn stökk upp úr stólnum heima og hann bara, og það var bara Liverpool að skora, sko. Það var bara Liverpool, fyrir púlarana hérna. Og hann var svo æstur og hann var svo spenntur. Og svo kemur skapari alheimsins hérna og mætir okkur og við sittum bara passív. Já, góði Guð. Súkkulaði. Áttu brjósík. Ekki falleg mynd, en við sjáðu, Guð vill gefa okkur allt þetta og Guð vill elska okkur, Guð vill umvefja okkur og bænahúsið, þar fer fram alls konar bæni. Alls konar bæn, alls konar beiðni, það alls konar bænir fyrir þörfum okkar, en bænahúsið samt hús hans, þar sem að við þurfum að biðja komi ríkið þitt, verði vilji þinn. Það númer 1. Hans ríki, vegna þess að hann sagði sjálfur, ef þú leitar fyrst míns ríkis og réttlætis, þá hvað? Já, amen. Þannig ef við erum upptekin af því, þá erum við blessuð. Þá erum við blessuð. Ég þakkaði Guði í morgun, ég var svo þakkláttur fyrir það. Það eru kallar á mínum aldri upp í vinnu og þeir eru að vinna fullt starf. Ég bara í hálfu starfi. Ég sagði, takk Jesús. Og ég fæ alveg jafn mikla tekjur á þeir. Ég sagði bara, þakka þér fyrir það. Ég blessaður, ég meira blessaður en þeir. Amen. Af hverju ekki? Er það eitthvað stærilæti? Nei. Ég bara svo þakkláttur fyrir það að ég meira blessaður. Þakkaðu Guði bara fyrir að þú ert meira blessaður heldur en næsti maður. Amen. Pikkaðu bara í næsta mann og sagði, ég meira blessaður en þú. Þá mun allt annað veitast að auki. Amen. Þannig mér langar aðeins að við tölum það síðast hvernig Guð leiddi Ísrael út af Egyptalandi, út úr þrælahúsinu, inn í Kanan, þar sem risarnir voru og
að vísu var það ekki bein leið, það voru 40 ár í eyðimörkinni, en hann í rauninni leiddi þá út úr Egyptalandi sem mynd upp á syndina og lífið í syndinni, mynd upp á það að við erum þrælar, og hann leiddi þá inn í Kanaanland sem við getum sagt að sé bænalífið. Þar byrjaði stríðið, þar byrjuðu þeir að taka land. Og það sem ég sá, ég var að hugleiða þetta, að við sigrum ekki risana ef við erum í syndinni. Við getum ekki sigrað risa ef við lifum í synd. Og vitið þið að það eru svo margir risar núna sem standa frammi fyrir íslensku þjóðinni. Einn risin þessi morðandi sem vil deyða næstu kynslóð. Og hann hefur tekið sér bústað í ráðamönnum okkar. Og við þurfum að taka land. Við þurfum að taka land, við þurfum að fella þessa risa. Við ætlum ekki að berjast við fólkið. Við erum inn í bænahúsinu, okkar barátta fer fram í anda heiminum. Við erum ekki með sverð á móti þessum mönnum, við brjótum niður vígin sem að hafa áhrif á þá, við brjótum niður tignirnar og völdin sem að innblása þessa kynslóð. Við brjótum það niður í Jesú nafni. Til þess bænahúsið. Í öðru Korintubréfi, 5. kafla og 20. vers, þá segir að við biðjum Kristi stað. Ég ætla að lesa þetta vers. Það segir við erum erindrekar. Þetta mjög öflugt vers. Og ef að þetta vers kemur upp úr bókinu og verður lifandi í lífið þínu, að først kommer bössan, svo kommer jeg, svo må småfuglene fara að vara sig, að þá mega einhverjir fara að vara sig í kringum þig. Ef að þetta orð verður lifandi vopn í þínum lífi, það segir hérna, við erum erindrekar Krists, við erum erindrekar Krists, við erum erindrekar ambassadorar. Hvers erindi rekum við þá? Við rekum hans erindi, við erum ekki að reka okkar erindi. Við erum erindrekar Krists eins og það væri Guð. Eins og það væri Guð sem ámyndi þegar við áminnum. Eins og það væri Guð sem ámyndi þegar við áminnum. Þegar að Snorri Óskarsson sett á bloggið sitt að samkynhneigð synd og setti síðan vessið laun syndarinnar dauði og það grafalvarlegt mál, þá voru það ekki orðin hans, það var áminning frá Guði fyrir okkar þjóðfélag. Hann hafði ekkert með það að gera, hann var bara erindreki, sendiboði, þjónn. Það voru ekki hans orð, það var Guðs orð sem hristi upp í íslensku þjóðinni. Guð var að áminna íslensku þjóðina. Tókum við því? Sumir held ég. En ekki þeir sem að það höfðaði til. Ég vil ekki vera neikvæður. Ég hef hitt margar sem að tóku við því. Ég hef hitt margar sem tóku við því og eru sammála. En það eru þeir sem eru ekki sammála og oft það þessi litli hópur sem hefur hæðst. En við erum erindrekar og það væri Guð sem ámyndi þegar við erum erindrekar Krists. Eins og það væri Guð sem ámyndi þegar við áminnum, við biðjum Krists í stað, láti sættast við Guð. Við biðjum Krists í stað. Okay. Kristur bað, hann grét, bænans var með táraföllum, blóðdropum. Pastor Kumar frá Indlandi, hann talar oft tárin fyrir þjóðinni og hann hefur kennt þetta, við biðjum með tárum, við grátum yfir þjóðinni. Jesús Kristur bað fyrir heiminum meðan hann var og hann bað með táraföllum, kveinstöfum, sárum, kveinstöfum, segir Hebreabréfið 4. kafli og
Nú segir hér, nú byggjum við Krists í stað. Við að biðja Krists í stað. Við að hafa þetta sama hjarta á Kristur. Þess vegna byggjum við með tárum, kveinstöfum fyrir þjóðin okkar að hún sættist við Guð. Við byggjum Krists í stað, láti sættast við Guð. Láti sættast við Guð. Við lesum Ísraelsmenn, þeir unnu land. Síðan þegar árin og aldirnar liðu, þá fjarlægðust þeir Guð. Og það afskaplega sorglegt að lesa Ísraels þjóðina í Sálmi 137. Og þar eru mennirnir eða þjóðin sem hafði unnið stórvirki, þrekvirki, tekið land fyrir Guðs ríkið, að nú eru þeir þrælar í Babýloníu. Og þeir eru ekki sjálfsins ráðandi. Þrælahaldarar þeirra, þeir gera gys að þeim og vilja segja þeim, nú skuluð þið syngja lofgjörðarsöng. En það segir hér við Babýlons fljót, þar sátum við og grétum við myndum Síónar. Á pílviðina þar hengdum við gýr vorar, því að herleiðendur vorir heimtuðu söngljóð af oss, kúarar voru kæti. Á pílviðina þar hengdum við upp gýr vorar. Þegar ég las þetta og ég var að biðja yfir þessu, að þá kom þessi hugsun að margir kristnir sem áður klæddust skóm fagnaðar boðskaparins. Ég man eftir unga fólkin okkar sem fór eftir samkomur niður á Hlemm, alveg brennandi að hafa úti samkomur og boða orðið. Margt af þessu fólki í dag, að það ekki lengur að boða orðið, að það hefur lagt skóna, skó fúsleikans á hilluna, hengt upp hörpur sínar og nú gengur það nakið. Og það afskaplega sorglegt. Það eins og sagan endurtæki sig alltaf. Páll hann talaði að fullna skeiðið, að halda út, að halda áfram. Svo margir hlaupa skeið en gefast upp. Og þú segir gangum nakin, hvað áttu við? Jú, herklæðin sannleikur, réttlæti, brynja réttlætisins, hjálmur hjálpræðisins. Fólk getur átt trúna á Jesúm Krist, en það hefur ekki lengur herklæðin. Sjáðu, allt sem hélt þessu uppi var belti sannleikans. Og margir kristnir í dag, þeir hafa bakkað út frá sannleikanum. Jafnvel farnir að predika lygina, taka afstöðu með þeim sem predika lygina og þegja þegar aðrir tala gegn Guðs orði. Þannig að það ekki þessi kraftur og það ekki þessi ákafi, það ekki þessi vandlæting sem var þegar þeir gengu á skónum eftir samkomur og boðuðu orðið. Það farið. Og það þess vegna sem að ég trúi að Guð, hann að kalla okkur systkini til þess á ný að herklæðast og að húsið okkar á að vera bænahús. Þetta ægilega erfitt? Ef þú sérsveitamaður bara í lögreglunni veistu að þú þarft að eyða alveg hellingstíma. Og þeir gera þetta. Þeir hafa ekki hátt kaup. En að ná kannski kristnum hermönnum, kannski einu sinni, kannski klukkutíma, 2 klukkutíma á viku, það mjög erfið vinna. Þannig að það þarf eitthvað að breytast, þetta þarf að byrja að brenna. Og ok, ég veit að margir eru uppteknir og hafa fyrirtæki og allt þetta, en ef þetta brennur í hjarta þínu, þá getur þú beðið þar. Ef þetta brennur í hjarta þínu, þá getur þú verið klæddur.
og ég trúi því að við þurfum að hervæðast. Og Aðalbjörn, hann sagði við mig í vikunni, glæpum að fækka síðan við byrjuðum að biðja. Þannig að hann fylgist með og hann trúir. Og við skulum bara trúa með honum. Vegna þess að bænin, hún virkar. Bænin virkar. Það kemur að því að það brotnar eitthvað í andaheiminum. Það kemur að því, vegna þess að þegar við biðjum, að þá fara hersveitirnar og gera það sem Jesús gerði, hreinsa andrúmsloftið hér í kringum okkur. Hersveitir Guðs. Það fara Þannig að bænahúsið okkar er hérna hús þar sem við komum og við biðjum saman með alls konar bæn og beiðni. En svo annað bænahús og það þitt musteri. Það segir, við skulum enda þar að líf þitt líka musteri heilags anda. Í Korintubréfinu þá segir Páll, vitið þér ekki að þér eruð, á einu stað segir hann verði keyptir og svo segir hann að þér eruð musteri heilags anda. Vitið þér ekki. Þetta 7. kafli, 19. vers, 1. Korintubréf, 7. kafli, 19. vers. Vitið þér ekki að líkami yðar musteri heilags anda sem í yður og þér hafið frá Guði. Ekki eru þér yðar eigin, þér eru verði keyptir vegsami því Guð með líkama yðar. Þannig á sama hátt og Guð og Jesús hreinsaði helgidóminn og á sama hátt og Jesús hreinsar kirkjuna, þá vill hann líka hreinsa þitt musteri. Hann vill hreinsa okkur sem einstaklinga og þegar ég hugleiti það, þá kom upp vers í huga mínum í 2. Tímóteusarbréfi og það síðasta versið í dag. 2. Tímóteusarbréfi. 2. kafli, vers 20, 21. Á stóru heimili ekki einungis gullker og silfurker heldur og tréker, leirker. Sum eru til viðhafnar, önnur til óþriflegri nota. Sá sem fær sér hreinan gjört að slíkum verða ker til viðhafnar, helgað og hagfellt húsbóndanum hæfilegt til sérhvers góðs verks. Okay. Hér húsbóndinn, við getum séð hann fyrir okkur sem Guð og við getum séð okkur sem erindrekana að við erum ker sem erum annarkvort til viðhæfnar eða til óþriflegri nota. Og ef að þú ætlar að þrífa spegilinn hérna frammi, ef þú ætlar að pússa gleraugun þín, ef þú ætlar að gera eitthvað hreint, þá tekur ekki skítugatusku, þú tekar þessa skítugu úr, þú tekur þær frá og velur hreina tusku. Og þetta vers talaði þannig til mín. Og nú segir einhver, já, þá ég ómögulegur og þá get ég ekkert. Í kennslunni í gær, þá var okkur sagt að við værum komin í Hebreabréfinu 12:20, að við vorum komin á stað þar sem blóðið þvær stöðulega. Þannig ef þú vilt, þá getur þú verið stöðulega hreinn. Þetta nefnilega fyrir trú, þetta ekki fyrir lögmál, þetta fyrir trú, við getum verið stöðulega hrein ef við viljum. Við getum lifað hreinu lífi vegna þess að blóðið hreinsar okkur stöðulega. Enginn sá að leitar hælis hjá honum sekur dæmdur, en það virðist vera svo oft þannig að við viljum halda í eitthvað sem óhreinkar okkur og við viljum ekki leyfa blóðuna hreinsa okkur. Og það þá sem að hann segir að þá leggi ykkur til hliðar á meðan og nota einhverja aðra. Þannig að hann þráir að fá að hreinsa líf þitt og hreinsa líf mitt svo að hann geti notað okkur og bænahúsið
vitið það, að það verður eins og, hvað ég segja, þjálfunarbúðir, það verður eins og miðstöð, þar sem Guðs orð gengur út, vegna þess að það þarf ekki að fara út á ljósvakamiðlana, það gengur beint út í andaheiminn. Það gengur beint út í andaheiminn. Losar þar og síðan byrjar allt annað að breytast. Baráttan sem við eigum í, segir Biblían, er ekki við menn, heldur við andaverur vonskunnar í himingeimnum. Og þegar einhver fremur eitthvað illvirki, að þá er hann undir áhrifum einhvers anda. Það getur verið öfund, afbrýði, hatur, morðandi. Það er einhver sem innblæs fólk áður en það drepur. Það kemur ekki að sjálfu sér. Við lifum í andaheimi og það er þess vegna sem að Guð er að kalla bænahúsið sitt í gang á ný. Og hann vill fá að hreinsa til, hann vill fá að höndla líf okkar og hann vill fá að nota okkur sem erindreka sína. Í Jesú nafni. Amen.